Sur un arbre très haut perché, maman oiseau donnait la béquée à ses petits. L'un d'eux, plus chétif que les autres, ouvrait tout grand son petit bec, mais ses frères lui prenaient toujours sa part. Il ne manifestait pas ses émotions de crainte d'être mis à l'écart, car en plus d'être plus petit, il avait un plumage très différent des autres. D'une couleur plus foncée et bien plus terne, ses plumes ne ressemblaient en aucun cas à celles de ses frères, et cela l'ennuyait beaucoup d'être si différent. Sa maman semblait ne pas accorder d'importance à cette singularité, mais pour lui, elle était devenue un complexe. Il grandit donc ainsi, persuadé qu'il n'appartenait pas à la famille dans laquelle il était né. Peut-être sa maman avait-elle trouvé un œuf abandonné et avait de ce fait décidé de le couver sans ne rien dire à personne. Il se sentait tellement étranger à cette couvée. Lorsque vint le temps de quitter le nid, ses frères s'envolèrent sans lui dire au revoir. Perché sur ses petites pattes toutes fines, il n'osait même pas lancer le premier battement d'aile qui l'emmènerait loin de cet endroit douillet où il avait été en sécurité. Maman oiseau s'approcha de lui et lui dit avec douceur : « Envole-toi, petit bec, il est temps pour toi de quitter ce lieu. Je suis sûre que tu accompliras de très belles choses. » Il n'en était pas aussi certain. Ses frères s'étaient envolés en toute confiance, mais lui, où irait-il ? Il aurait voulu rester plus longtemps avec cette maman qui ne lui avait pas accordé plus d'importance que cela. Parfois même, il avait ressenti de la jalousie envers ses frères qui, bien plus vifs que lui, retenaient toute l'attention de leur mère qui veillait à ce qu'il ne tombe pas du nid. Petit bec, lui, ne risquait pas de tomber. Il bougeait si peu, chantait si peu, demandait si peu, que personne ne s'occupait de lui. Un matin où les perles de rosée faisaient scintiller la nature qui s'éveillait à peine, Petit bec prit son envol. Il se retourna pour voir si sa maman le suivait du regard, mais elle s'était déjà remise à couver ses nouveaux œufs. Il pensa tristement que personne ne l'avait encouragé à franchir cette nouvelle étape de sa vie. Tout semblait si normal, et lui, il était si seul. Volant maladroitement au début, il finit par prendre plus d'assurance au fur et à mesure qu'il s'éloignait. Il volait maintenant depuis un bon moment, lorsqu'il décida de se poser sur un roseau que la légère brise du printemps faisait pencher sur l'eau. Il but quelques gorgées et dans le reflet de l'eau, il constata avec beaucoup de surprise que dans son plumage terne et foncé se trouvait une très belle plume blanche au reflet bleuté. Elle était sur son aile droite. Comme c'est étrange, se dit-il, mes frères et ma mère n'avaient pas de plumes comme celle-ci. Il étendit son aile et put ainsi l'observer non sans une certaine fierté. D'autres jeunes oiseaux qui volaient depuis peu comme lui vinrent s'abreuver et s'émerveillèrent devant cette si belle plume. Le cœur de Petit bec se réchauffa doucement sous l'attention et les compliments de ses congénères. Après quelques moments passés à batifoler sur l'eau de l'étang avec eux, il décida de poursuivre son chemin au grand regret de ses nouveaux amis. Il était bien tout seul finalement. Il avait beaucoup apprécié la compagnie des autres, mais il aimait encore plus voler seul. Cela lui donnait une impression grisante de liberté absolue.
Il vit alors les contours d'une ville se dessiner à l'horizon. Il avança plus prudemment, car le bruit était gênant, et il y avait tant de mauvaises odeurs, entre les klaxons des voitures, les gaz d'échappement et les piétons qui s'agitaient dans tous les sens comme dans une fourmilière géante. Il se dit qu'il préférait grandement la tranquillité de la nature à l'effervescence des villes. Apercevant plus loin la verdure d'un parc, il alla se reposer sur la branche d'un chêne majestueux qui abritait un banc sur lequel était assis un jeune homme. Petit Bec remarqua qu'il y avait beaucoup de bancs dans ce parc et qu'ils étaient tous occupés. Les humains étaient comme les oiseaux. Ils devaient se poser eux aussi pour mieux repartir dans leur vie trépidante. Une jeune fille vint s'asseoir à l'autre bout du banc sur lequel se trouvait le jeune homme. Il la regarda timidement, mais elle semblait ne pas remarquer sa présence tant elle était absorbée dans la lecture de son livre. Le jeune homme paraissait fasciné par son profil. Il faut dire qu'elle était extrêmement jolie. Mais il semblait si timide qu'il n'oserait certainement pas lui parler. Petit Bec profita de ce moment de quiétude pour mettre de l'ordre dans ses plumes, comme sa maman le lui avait appris. La pensée de cette mère si lointaine déjà le rendit un peu triste. La voix du jeune homme au-dessous de lui le sortit de sa rêverie. Excusez-moi, mademoiselle, je crois que vous avez quelque chose sur la tête. Oh, s'exclama la jeune fille. En effet, c'est une plume. Regardez comme elle est belle. Je n'en ai jamais vu de pareille. Petit Bec sentit son cœur s'emballer et tendit son aile droite. Oh non, sa belle plume avait disparu. Quel idiot était-il? Il avait dû l'arracher en lissant son plumage. Il devait absolument la récupérer, c'était la seule chose qui faisait sa beauté. Il prit une profonde inspiration et au moment de s'élancer vers la jeune fille, il s'arrêta net. Le jeune homme s'était approché d'elle pour regarder la plume et ensemble, ils s'émerveillaient d'une telle beauté. Leurs têtes se touchaient presque, leurs mains se frôlaient pour caresser la belle plume et leurs yeux exprimaient déjà leur amour naissant. Troublé, Petit Bec renonça à sa plume. « C'est un peu grâce à moi s'ils se sont rapprochés, se dit-il. Cette plume leur avait porté bonheur. Et bien plus que ça, car quelques semaines plus tard, les jeunes gens se marièrent. Petit Bec les suivit chaque jour, émerveillé de voir que grâce à sa plume, un couple s'était formé et était heureux. Cette expérience l'avait transformé, même si parfois il regrettait un peu le temps où il pouvait admirer sa belle plume sur son aile droite. Il était resté dans cette ville à laquelle il s'était bien habitué, tout compte fait. Il aimait beaucoup aller chanter dans le jardin du couple d'amoureux et il se perchait souvent sur le rebord de la fenêtre de leur chambre depuis laquelle il pouvait voir la belle plume que la jeune femme gardait précieusement sur sa coiffeuse. L'envie ne lui manquait pas de la récupérer, mais à quoi lui servirait-elle aujourd'hui ? Il préférait regarder secrètement la jeune femme caresser la joue de son mari avec sa belle plume, en lui disant que c'était elle qui les avait réunis, et cela remplissait de joie son cœur de petit oiseau. Un jour, alors qu'il volait dans un quartier résidentiel de la ville, il entendit des pleurs provenant d'une fenêtre ouverte. Il se posa sur le rebord et vit une jeune femme penchée sur le corps allongé d'une vieille dame sans vie.
Près d'elle se trouvait un médecin qui lui expliquait que la vieille dame venait de mourir. « Je suis arrivée trop tard, je suis arrivée trop tard », répétait-elle sans cesse au médecin qui tentait de la consoler en lui disant qu'elle n'avait pas souffert. La jeune femme expliqua alors qu'elle avait promis de ramener à sa grand-mère malade une bague du Japon d'où elle arrivait de faire un voyage. La grand-mère, ayant beaucoup voyagé, avait ramené une bague de chaque pays. Elle avait demandé à sa petite fille de lui en apporter une du Japon où elle n'avait pu se rendre en raison de sa maladie. Petit Bec trouvait cela très triste et après le départ du médecin, il resta longuement sur le rebord de la fenêtre à écouter les pleurs de la jeune femme. Puis il finit par s'endormir. Tout à coup, une rafale de vent le projeta dans les airs et le réveilla subitement. Il dut battre violemment des ailes pour revenir sur le rebord de la fenêtre depuis laquelle il pouvait toujours voir la jeune femme qui pleurait. C'est alors que dans la pièce, il aperçut quelques-unes de ses plumes tourbillonner dans le courant d'air de la fenêtre ouverte. Et parmi elles, la plume blanche au reflet bleuté. Elle se posa tout d'abord sur le visage de la grand-mère pour s'envoler à nouveau dans la pièce. La jeune femme l'avait remarqué et, intriguée, la suivit du regard. Portée par l'air de la pièce, la plume alla se poser sur un coffret à bijoux. Le souffle court, la jeune femme s'empara de la plume dans une exclamation d'émerveillement. Ses pleurs s'étaient arrêtés. Elle ouvrit alors le coffret à bijoux et y trouva un mot écrit par sa grand-mère. « Ma chère petite fille, à l'heure où je t'écris, tu es au Japon, et lorsque tu reviendras, je ne serai plus de ce monde. Je suis très fatiguée. J'aurais bien aimé te dire adieu et t'embrasser une dernière fois de mon vivant, mais je ne le pourrai pas. Ce que je sais, c'est que tu reviendras quelques heures après ma mort et que tu trouveras ce mot tout à fait par hasard, comme un signe du destin pour te dire que je t'aime et que je suis toujours là. Ne t'inquiète pas pour la bague. Garde-la, elle sera le lien qui nous unira et elle te protégera. Au revoir, ma petite fille. » Troublée, la jeune femme regarda par la fenêtre mais ne vit rien. « D'où vient cette plume ?» se demanda-t-elle. C'est exactement ce que se demanda aussi Petit Bec, posé sur la branche d'un arbre un peu plus loin. Que s'était-il passé? Intrigué, il vola jusqu'à la fenêtre du jeune couple qui venait de se marier. Elle était ouverte. Il tendit le cou pour regarder sur la coiffeuse de la jeune femme. La plume avait disparu. Le vent l'avait emportée dans la maison de la grand-mère. Il pensa alors que la plume le suivait peut-être pour apporter du bonheur et de l'apaisement aux humains. Dans les jours qui suivirent, il en fit l'expérience. La plume venait toujours surprendre des personnes que Petit Bec observait sur le rebord des fenêtres, dans la rue, dans le parc, dans leur voiture, et elle changeait leur destinée, ou bien elle leur redonnait du courage et de la joie. C'est ainsi que Petit Bec œuvra jusqu'à la fin de ses jours à apporter du bien-être à tous ceux qui croisaient son chemin et à changer leur destinée. Le jour où il mourut, la belle plume s'éleva très haut dans le ciel, poursuivant son chemin vers d'autres lieux, d'autres horizons. Il y en a partout autour de vous
car Petit Bec a eu de nombreux oisillons porteurs de la même plume. Soyez attentifs à ce qui entre par vos fenêtres, car votre destinée est aussi légère et imperceptible qu'une plume.